Questa è un cartello stradale di merda Qui abbiamo il nostro Enrico che sputa Mandiamo la seconda caramela Fretti e pazzi, polo pazzi E cami pazzi, giucciami pazzi E banana pazzi, capito? Pazzi pazzi Un altro nero E questo è un pazzi pazzi Ok Apriamo la nostra bella caramela Caramela, bella, bella Che succhia? E hanno aperto, molto bello Non possiamo farvi vedere i bambini Perché dopo sarebbe legale Raga, andiamo a pubblicare Ok, adesso andiamo più avanti E non vi facciamo vedere le fasce dei bambini Quindi mettiamo così E Alessia E qui sono ancora io Che faccio vedere tutte le mie robe Paraschi Qui è Enrico che mangia le canamelle Poi lì c'è una bambina Che bello E poi qua c'è la macchina Che succhia Ma poi sopra un po' di pelle Andiamo da un lato Aspetta, non vi faccio vedere la tarda Anzi, ve la faccio vedere ecco così E Manolas, Manolas Questo era un video vlog Sempre uscito da scuola In piazza Camurra Abruzzo In provincia di Teramo Grazie a tutti